Langngangi nyawana ri batangkalenna kontu'i pole ri tallasa'na ia kaanggenna mami ibarambanna kira-kira makkullena ampiwali'i pakkuta'nanna Mungkar wa Nakirung siagang ampisa'ringi passessaya ri kuburuka. Nakana Pakihi Abu Laisa rahmatullahi, ia-iannamo tau ero' nipisalaiang ri Allata'ala sessa kuburuka nagaukangi appakarupanna uru-uruna sambayang lima wattua. Iya. قال النبي صلى الله عليه وسلم بالسلامة يا رسول الله. Makaruana massidakkaya na makatalluna mangngajia Qur'anga na makaappa'na majaia sikkiri'na la ilaha illallah siagang subhanallah. Subhanallah walhamdulillah. Iamintu appakamanynyingang ri kuburu' siagang mappakaluara' kuburu'na ia appakabellaya appattongi rupanna uru-uruna ma'balle-ballea makaruana manynyokkoa na makatalluna bali' ballanganga. Bali' ballanganga. Na makaappa'na tamalanynyinga pa'bissana punna le'baki tattai ta'mia kana-kana Nabia sallallahu alaihi wasallam, "Istabarru minal bauli fa innahu ammatan ahlil kuburi ya'azzibu minhu battuanna." قال النبي صلى الله عليه وسلم بالسلامة يا رسول الله. Battuanna mappakalanynyingko ke'nang ri tainu siagang ri anu majai dudu'i tau nataba sessa kuburu' lanri tamalanynyinna pa'bissana. Apalagi mulai tena bissai pole. Iya. Na punna le'ba'mo niawang tu matea, battumi rua malaeka' niareng Mungkar wa Nakirung mappakamalla'-mallaki rupanna mammempo ri ulunna tu matea, namakkuta'nammo angkana, "Man rabbuka wa man nabiyyuka wa ma imamuka wa ma dinuka wa ma kiblatuka?" Wa ma ikhwanuka, battuanna inai karaennu, inai na'binu, apa agamanu, apa kibla'nu, apa imannu, inai sari'battannu. Na punna tau matua nakanamo pappiwalinna, "Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabi wa Islamu dini wal Qur'anu imam." قال النبي صلى الله عليه وسلم، بالسلامة يا رسول الله. والكعبة قبلة والمسلمون والمؤمنون إخوان. Battuanna Allata'ala ji Karaengku, Na'bi Muhammad Na'biku, Islanga agamaku, Qur'anga imangku, Ka'baya kiblakku, Islanga sari'battangku. Nakanamo Mungkar wa Nakirun ri tu matea antu, "Mattinro mako kontu todong tinrona bunting berua." Le'baki mammaliammi malakala mauti siagang nyawaya. Baji'na tinrona bunting berua, nakanamo Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bissalamati ya Rasulullah." Nikana-kana ri hadisika punna mambanimo mate tassitau-tau atanNa Allata'ala, battumi ala siapa-siapaja malaeka' ri langika mangngerang pa'roko', mangngerang bau-bauang ri suruga. Tau baji' injo. Naniallemo ri malaekaka niroko', naniboneimo bau-bauang, nanierammo manai' ri langika, namakkuta'nammo malaekaka angkana, "Inai nyawa mabaji' kamma?" Nakanamo malaeka angngerangi nyawana ianu ana'na ianu. Haji Mada, ana'na Pariani. Ya. Haji Mada, ana'na Paji Pariani. Namammuji ngaseng